Okay. Aufhör sehr kommt aber Openness. Ja. Okay, jetzt will man weit das Gas. Okay, probieren. Jag är säker på att han öppnas. En lastbilsåpning att han gör. Eller hur är det kolossalt vi på vad som får oss saker. Så, upp. Så, hit. Kom igen då. Ska jag vänta på att... Okej. Okej, jag kan klättra upp på den. Ja, då provar vi det. Jag lurer på om jag måste göra det i det vinden dytte. Heisen bort ditet. Så jag väntar pitt där. Nu kan jag öppna den. Jag tar den upp. Vänta. Åh! Åh! Kom igen Laura! Oj! Åh! Nej! Kom igen! Men, ja. Nu vet jag vad jag ska göra. Jag vet allt om jag tar mig att göra. Sånn, så venter jeg litt grann her. Nei, jeg trenger ikke så bra vind, så jeg vet hva jeg skal gjøre. 1, 2, 3, 5. Ja! Åh, shit! Awesome! Ja, det er det på. Let's go here. Here, yeah. Beautiful. Was this part of a larger complex of ruins? Er noe her inne? Ser ingenting. Nei, jeg tror kun er disse kistene i disse. Graven, eller hva de kaller det. Hall of Ascension, complete. Handgun parts. Kult. Aha, kult. Åh, awesome. Nei, alt der. Nå kan jeg gå tilbake og finne det senere, da. Uten noe problem. Nå fortsetter vi reisen. Kraftig. Jeg bruker talentet med en gang. Talentpoenget. Åh, survival. Ja, se der. Nei. Climber's Agility Master. Kult. Nå blir det... Det blir awesome. Klatre raskere. Hadde det vært Black Ops 2, så hadde vi kalt meg noob. Jeg trenger ikke den. Ok, jeg får ikke lov til å bytte til... Buen min. Greit det. Da bruker jeg fakkelen jeg. Ja, senere da. Ok, og ute derifra.
Er det noe i nærheten? Ikke sikker å se. Er det Dennis? Skal jeg til? Ja, hvorfor ikke? Woohoo! Yay! Er det mye på den? Hvor skal jeg da? Skal jeg ned dit? Ok. Er det noe kult der oppe da? Det er en fantastisk omgivelse her. Ja, det er vel inne i en grotto der. Nei, det er passasje. Nei, shit da. Det er bare ammo. Hvem trenger ammo? Au! Ja, venn. Ja. Er det fyr på den også? Fint. Se, ok. Kanskje ikke der. Gjør vi det, og det er egg! Woohoo! Henter de også, sier de først. Yeah! Jeg blir dårlig i magen av akrobatikk i høyder. Ja, da er vi på vei. Ut og sitt! Ja, jeg tenkte det er godt å rakne. For jeg ser det sånn klatrøy der borte. Det var trykket jeg på. E! Trykk på E, Lara! Captain Jessup! Where did he go? Oh, wait, what? Det her var på disse. Vis at jeg er her. Jessup! Hvor er du? Han var hardt skadet, sa han. Han kan ikke ha gått her alene. Mest av syne som har blitt tatt. Hey, Lara. Russ told us about the plane. Don't worry, there's gotta be another way off this rock, right? I hope so. Any sign of Sam? Contracted to some old Japanese palace. I don't like the sound of that. Hey, don't worry, she's probably just, sightseeing. You're a terrible liar, Alex. You have to be careful in there. Good luck. Oi! Jeg fikk XP for det der. Hvor ble den andre? Han var sånt. Han sprang opp der. Fad. Ja, ja. Han aktiverer den. Her skal jeg. Opp her. Er det noe? Ok. Det var en vei her, ja. Der var det noe. Fult mammo. Det var ammoen, ja. Hadde ikke bruk for den. These ruins predate the Kofun period. Akkurat, ja. Stay low. Hey. Jeg tar skyte spør med kanon. Det må være noe her inne. Bortsett fra råtte.
Ser ingenting. Okej. Okay. Då fortsätter vi. A pilgrimage. Är det något här? Nej. A queen. Himiko? Kan jag skjuta upp där? Nej. Det kunde jag inte. Fattar du? Nej, inte det heller. Vad var det? Okej, det var trummar. Captain Jessup? Captain Jessup? Asså, oj. Han ser inte ut att ha det bra. Oh my god! Oh shit! For a child, you've caused me a great deal of trouble. Matthias. But you're just as naive and predictable. Kill her! The Oni! The Guardians are here! Shimazuri Yakiro! Come on, get out! Stay back, Fikru! Vafan! Icke bra. Vafan sker? Det så bara fel ut. Oh, wow. Okej, okay, så är det så armens knapp där. What's happening here? Uh-oh. Vad är det där för nu då? Okej, är det något här kan luta? Nej. Jag väck med sig. Okej, vad ser vi att vi bara går väck? Makabert. Det är bra. Där är botten. Ser det någon där borta? Ammunition, vad igen? Ja. Gillar ju. Ryska frans. Okej, nu lurer jag värpa vad som pågår på den här ju här. Det är inte normalt. Långt därifrån. Vad är det? Är det en vind? Nej. Inte det där som förorsakar vinden. Nej, det går inte i cirkel. Såg ut som gick i cirkel. I hope this thing still works.